rides only. Salut à tous, regardez, on est à Valence, il fait un temps splendide. Les petits genoux, le futur des Grands Prix, et on va aller voir justement qu'est-ce que c'est exactement la Red Bull Rookies Cup. Allez, venez avec moi. Well, I mean, the Rookies Cup is not the very first such thing. You know, you had Yamaha Cup and Coupe Kawasaki in France long before. And the realization came from Red Bull, from KTM, from Dorna, that a cup like that was needed to bring riders into Grand Prix racing. It's very important to us that the riders have the very best motorcycles, they're Moto 3 level motorcycles, and the very best safety equipment too. And again, it shortens that step when they do move to the Moto 3 class. They're using the same sort of motorcycles, the same sort of tyres, and it makes it a much easier step for them. There are many, many riders that impressed me over the years. You know, I mean, from Johan in his first year, you know, Pedro Acosta obviously bringing it right up to date, and in between, like the Onshu brothers, but other riders who have been fantastic in Rookies Cup and yet have not gone on to ultimately be successful, like Bo Benschneider, you know, Karel Haneke, and the opposite is true of Brad Binder. Brad only won one race in Rookies Cup, you know, and now he's one of the real stars. Because these lads are growing up as riders and as individuals, and in the teenage years they change a great deal, and progress isn't linear. Yeah. We only have the guys for a limited number of days each weekend. So while our rider coaches, you know, Gustav Lauinger and Danny Ribalta can do a great deal of watching the guys out on the track and helping them, we can't help them with anything. You know, the training that they do between races, whether they're riding motocross or they're riding dirt track and their physical training, that sort of thing, we have to leave that to them. We answer questions, we help them where we can, but they have to do an awful lot on their own. There's Gustav, Danny, the two rider coaches, Harold Bartol, and myself. You know, and the four of us, we've got more than 200 years of experience watching racing. But when you've watched that much racing, you just see things and you say, okay, that's a guy. And we watch out on the track during the selection event, the four of us, and we very rarely disagree about who we should choose. You know, you sit around at the end of the day and we go, okay, and they're just bib numbers to us. You know, they come from, it's just what we've seen out on the track on that day at the selection event. And we don't always get it right. You know, we miss some guys who go on to be, and we say, you know, it's not a science. And we miss some guys who go on to be successful who we haven't chosen. But we hope that we give the chance to the guys who have the best opportunity to succeed in Rookies Cup. Yeah. Et des pilotes à avoir eu leur chance et qui l'ont saisi, il y en a beaucoup. Miguel Oliveira, Brad Binder, Enea Bastianini, Toprak Razgatlioglu, Jorge Martin, Joan Mir, Raúl Fernandez ou encore Pedro Acosta, ils sont tous passés dans les rangs de la Rookies Cup. Mais le premier vainqueur de l'histoire en 2007 n'est autre que Johan Zarco, et le champion français a accepté de se replonger dans le passé pour nous. Mon nom a commencé à pas être connu, mais au moins Johan Zarco, on avait pu entendre. Et comme j'avais bien gagné des courses, c'était le début de la Rookies Cup, hop, ça va intéresser un peu du monde. L'année d'après, c'était censé partir sur une année en Espagne où le niveau est plus élevé qu'en Rookies Cup. C'était un peu l'intermédiaire avant les Grands Prix. Mais je ne l'ai pas senti, du coup je ne l'ai pas fait. Mais je me suis retrouvé en fait sans rien après la Rookies Cup. Mais grâce un peu à m'être fait connaître un peu au nom des Grands Prix, ça m'a permis d'avoir ce contact avec Talmachi. Grâce à lui que j'ai pu ouvrir la porte des Grands Prix, mais du coup grâce à la Rookies Cup que mon nom n'était pas inconnu. Je pense qu'en termes de moto et de chrono, le championnat il s'appelle maintenant championnat du monde junior et reste un peu plus élevé que la Rookies Cup.
Mais des fois, ceux qui gagnent ce championnat du monde junior gagnent aussi la Rookies Cup. Enfin, la Rookies Cup est beaucoup plus élevée au niveau que ce qu'elle était il y a 15 ans quand je l'ai gagnée. Tu peux gagner la Rookies Cup et ensuite faire le cap en mondial. Alors qu'en 2007, gagner la Rookies Cup, le cap en mondial aurait été trop gros. Là, l'avantage de la Rookies Cup, c'est que ces motos-là, c'est pas les parents qui les ont à la maison. C'est vraiment une équipe d'Espagnols et au moins les motos vraiment sont toutes pareilles. Et oui, ça permet en fait aux pilotes de ne pas se poser de questions techniques. Et qu'est-ce qui a haussé le niveau? Du coup, déjà, cette proximité du 4 temps du Moto 3 qui fait que les motos sont moins différentes qu'à l'époque du 2 temps. Maintenant, les pilotes qui peuvent redoubler la catégorie. Et là, du coup, c'est ça qu'il faut augmenter le niveau. À l'époque où il y en a eu 24 qualifiés, quand je suis arrivé, en fait, on a fait la qualification en 2006 et ils ont pris 24 pilotes ou 25, je ne sais plus. Maintenant, ils n'en prennent que 12. Du coup, en fait, ça rend les sélections plus difficiles. Et ceux qui redoublent, eh ben, ils osent le niveau aussi parce qu'ils jouent quelque chose. Le conseil, pour y en avoir beaucoup, pas se croire arrivé déjà d'entrée, se dire que c'est qu'une étape. Donc même s'il y a du très haut niveau, c'est qu'une étape. Et même quand tu passes en Moto 3, si tu veux viser plus haut, en fait le Moto 3 n'est qu'une étape. Après cette étape, il faut la vivre à 100% et c'est le max que tu peux faire pour le moment, mais c'est qu'une étape. Donc être capable de toujours y mettre beaucoup d'intensité, parce qu'en fait l'intensité de l'engagement pilote, esprit, il est toujours de plus en plus. C'est pas quand il arrive, ensuite ça devient plus tranquille, non. C'est jusqu'au MotoGP, c'est toujours de plus en plus tout le temps. C'est pas facile de percer, mais pour rester, il faut tout sortir plus que quand tu devais percer avant presque. Un conseil qui est prêt à mettre en application la génération actuelle, et nous en avons rencontré certains à Valence. My father was riding motocross. I tried also motocross when I was 2 years old. And then my friend asked me to try road racing. It was just the hobby I liked the most and I wanted to do it and now we are here. I was gonna like more the bikes with some noise, but also electric bikes I've tried a few times and it's not so bad, but it's heavy also. Well, the whole family did it. My dad, my uncles, and yeah, it was. My dad put me on a small bike and directly went quite good. So yeah, we chose to do this, and yeah, now I'm here. Yeah, the shorter final goal is MotoGP, but we have to be realistic at the moment. And for now, MotoGP is just a dream, and I hope we can make it realistic. I think it doesn't matter for me. It's just I want to be at the highest level as possible, and even if it's electric, yeah. Finally, they're gonna change it. So, and I still have I love motorsports, so for me it doesn't matter. Mon père est mécanicien automobile. J'ai toujours été, dès que je suis né, j'ai toujours été dans le bain du sport moteur parce qu'il est mécanicien automobile et il a roulé en rallye. Donc directement j'étais dans le bain et moi j'ai voulu passer sur 2 roues et mes parents ont bien voulu. Mon objectif c'est de devenir champion du monde MotoGP. Tout est possible dans la vie, rien n'est impossible, donc je vais tout faire pour. Ce qui est super, c'est que déjà on est tous là un peu tous entre potes on va dire et on s'amuse comme des fous tous ensemble et on est tous sur le même pied d'égalité et c'est vraiment top.